Bom nong knong pei ni ku yeung thveu bon dam bai chamran pachon a luk yai. Hai ka chamran pachon nang mien nai tha ka thveu ayu oy veng. Ka chamran pachon nang oy veng ruoh nau ban yeun yu. Ni ku atanai nai ka thveu bon chamran pachon. Hai thveu bon chamran pachon nang te saut ku tiem tia ao kon chao pro srei tang ok khnea nang mien ka rup ruom samakee khnea. កាលណារួបរួមសាមគ្គីគ្នាទៅធ្វើឲ្យក្នុងកម្មវិធីបន់យើងនឹងមានការអធិកថាមមានភ្ញៀវដែលគាត់មកពីចិត្តមកពីឆ្ងាយក៏ចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបន់នឹងដែរហើយក្នុងពេលនេះគឺយើងទាំងអស់គ្នាធ្វើបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងធ្វើដើម្បីឲ្យលោកយាយនឹងបានបច្ចុប្បន្នវិញ ហើយដែលនាំឲ្យបានបច្ចុប្បន្នវិញនឹងប្រាសមាសម្ពុតព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាហើយដែលនាំឲ្យអាយុវែងវាមាន 5 យ៉ាងញញើមណាហើយដែលនាំឲ្យអាយុវែងនោះវាមាន 5 យ៉ាងទី 1 នឹងធ្វើចិត្តនឹងឲ្យសប្បាយនៅក្នុងកុសលធម៌ទី 2 នឹងការសប្បាយនឹងគឺមានប្រមាណ កុំចេះតែដើរលេងសប្បាយពេកហើយទី 3 នឹងគឺបរិភោគអាហារនឹងឲ្យមានប្រមាណកុំឲ្យបរិភោគនឹងវាឆ្អែតហួសជ្រុលពេកហើយទី 4 នឹងកុំដើរលេងយប់កុំដើរលេងខុសម៉ោងខុសពេលវេលាហើយទី 5 នឹងកុំលមោបក្នុងកាមគុណចឹងហេតុដែលនាំឲ្យអាយុវែងនឹងគឺមានប្រាំយ៉ាងហ្នឹងណាញោមណាញោមញាតណាតើណា ຈັ່ງក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គសម្ដែងហៅថាហេតុដែលនាំឲ្យអាយុវែងនេះមានប្រាំយ៉ាងហ្នឹងទី 1 ហ្នឹងគឺយើងសប្បាយក្នុងកុសលធម៌យើងធ្វើបុណ្យធ្វើទានយើងសប្បាយក្នុងបុណ្យក្នុងទានហ្នឹងណាកាលណាយើងសប្បាយក្នុងបុណ្យក្នុងទានទៅអាយុយើងហ្នឹងក៏វាវែងតាមហ្នឹងដែរហើយក្នុងការធ្វើបុណ្យធ្វើទានហ្នឹងលោកចែកទៅទៀតលោកចែកថាហេតុដែលនាំឲ្យបានបុណ្យទី 1 យើងចេះថែរក្សាសីល ណាយើងញោមបាត់បារសាធ្វើបន់ណាជួបប្រសងរសាសិលសុំសិលពីប្រសងណាហើយយើងសប្បាយចិត្តក្នុងសិល5យើងញោមញាតនៅកាន់សិល5ហ្នឹងក៏សប្បាយចិត្តក្នុងការកាន់សិល5ទៅញោមញាតឯណាដែលគាត់កាន់សិល8ក៏គាត់សប្បាយចិត្តក្នុងការកាន់សិល8ទៅហើយញោមញាតឯណាដែលគាត់ពេញចិត្តក្នុងការកាន់សិល10ក៏គាត់សប្បាយចិត្តក្នុងការកាន់សិល10ទៅ ការដែលសប្បាយចិត្តបែបនេះហើយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងថាជាហេតុនាំឲ្យអាយុវែងហើយការដែលយើងសប្បាយចិត្តហ្នឹងគឺយើងមិនមានកង្វល់ញោមញាតណាការដែលយើងសប្បាយចិត្តហ្នឹងមានន័យថាចិត្តរបស់យើងនឹងអត់មានកង្វល់ទេណាអត់មានទៅខ្វាយខ្វល់ថាអេតែអញយ៉ាងម៉េចហើយណកូនអញយ៉ាងម៉េចហើយណ គេយកអត់កង្វល់ទេហើយដូចញោមញាតបាត់បារសាក្នុងពេលនេះអញ្ចឹងណាអាយុហ្នឹងវាចូលចិត្ត70ឆ្នាំ80ឆ្នាំហើយណោះញោមណាអញ្ចឹងអត់មានទៅយើងទៅកង្វល់អារឿងកូនចៅប្រុសស្រីអាណាទៀតទេកូនចៅប្រុសស្រីគេរៀនចប់គេមានការងារធ្វើគេមានគ្រួសារគេមានអីគេទៅតាមគ្រួសារគេអាណោះហើយគេមិនសូវមកមើលយើងទេយូរៗគេមកមើលយើងម្ដង អញ្ចឹងទេយើងនៅម្នាក់ឯងអីនៅក៏នៅជាមួយតានៅជាមួយយាយអីយើងធ្វើចិត្តយើងឲ្យសុបាយក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងទៅញោមណាញោមតើណាបើលឺលឺលឺច្បាស់ដែរណាលឺច្បាស់ហើយហ្នឹងហើយអត់តែលោកយាយទេលោកយាយជាធ្ងន់ហ្នឹងហើយ ប្រសិនបើមានធុងបាសនៅខាងក្នុងមួយប្រហែលល្អណាហ្នឹងហើយព្រោះថាមីក្រូនៅឯលើនោះហើយទេស្នានៅខាងក្នុងផ្ទះវាលឹកខ្ទាស់ខ្ទាស់ណាលោកយាយក៏ត្រជាធ្ងន់ផងក៏ស្ដាប់អត់បានទេហ្នឹងហើយអាត្មាអត់មានទេមានតែព្រះអង្គគ្រូអាត្មាអត់មាន នៅវត្តនោះមានតែព្រះអង្គគ្រូអន់ទេលោកមានធំបាសអាត្មាអត់មានទេហ្នឹងតាមអព្យាស្រ័យរបស់ញោមញាតបត្តបារិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នាណាហើយទី 2ហេតុដែលនាំឲ្យអាយុវែងទី 2ហ្នឹងគឺយើងសប្បាយឲ្យមានពេលវេលាកុំសប្បាយហួសប្រមាណពេក
cái đại dương sập bay hồ praman bé con nằm ở dưới cây đấy nè nhôm như thế nè nhôm với sập bay bắt chụp bắn nó dưng khơi cột nia hay mày nè nè đã sập bay chiên cái nà kì comment nha nâng à comment still á cái sập bay nè sập ngày nè bờ sập bay nâng bò ha mà tô à sập bay nâng chuột cường nhiên à sập bay nâng đào lên dục bật lục sẽ nhị ôn bỏng nè nghe ai cả đại dương sập bay đang ấy nằm ao bị nia nằm ao dụ khay nhận nhôm mơ sập ngay đang ấy mẹ nè nhôm nọ dương mơ sập ngay tư khmer nâng chẳng từ môn dương phong ấy dương sập ngay mẹ nạc là ấy ở dụ đầm bay dụ đầm buôn chén mà phê chén từ môn dương ấy ấy dương ở dụ bay sập chén mà tâm an tịnh nà phong ấy nhận nhôm chén ăn kê đấy khen kê từ môn dương hả nhôm nè chân này anh kê đấy à chân này anh đấy tâm môn cho ok tâm môn cho được không em dụ đầm bay đầm buồn chân em ấy bảo họ mà tô chuộc đương nhiên ấy đó nè nè ngài khôi sơ cổ phiếp ấy nâng nè nó mà dụ khlây nâng nè cổ thân hạ trả ra cho ấy dân mơ sắp thằng ấy nâng mơ khơi nhá còn ta cổ thân hạ trả ra cho thma mơ stung mơ nực nông à bánh chi này ca slap không mà chăn em mà chăn em, bắt tay khăm ai dưng mình cầm pi rồi nè đây, nè, anh em cứu thân ra cho, bỏ, mình cầm nơi còn tại bôn cho chăn em chân lực bôn đi, còn tại slap mà nô cho hạ sập nè, nâng sờ rộp tu tăng bắt tay cầm bị chia, kén cho một cái tha cho chăn em chân sờ vâng khăm ai nâng na, kê cho chăn em chân kê chụp chôm khnía kể từ tết kể chun lửa bằng mặt ai hay kể phát sinh được không tết kể đây được không tết kể hay dưng khăm ai cho chân nam chân đừng kể đấy phát sinh hay ở nơi không tết tết đào lên chim mật tổ đó chim mật tổ đấy mày đấy bốc kêu thân hạ trả cho tết bảo tha kêu thân hạ trả cho tại anh tham tham tha ấy đấy na ta phật ra hay sơn hay phật bạc bò từ bốc cột nâu từ bốc ấy chứ na anh tham tha đấy anh đang chỉ cam phan dương bữa nay nè khla đang phật ra hay bạc bò hay từ bốc kê à kê một đằng ấy đó anh đang chỉ riêng pa nhà ha bờ chân tế nhị nhôm bát tháp ba đà sát sợi pro từng ao khné cua cắt cua bị cha đàn nà dương sờ lạnh à dụ chỉ vật phan dương kê nó có sở lại dụ chỉ vật phan kê đây nếu bây đại dương sở vâng xô mê ta cũng bạc bò bà bà sở vâng hay nửa tê tư để sở vâng nửa lấy nát định lấy nâng tư nế bà sở vâng nửa khăn hàng định nửa khăn hàng nâng tư cũng bói bạc bò ta bạc bò bà cử thân hạt đào kê anh chắc nè bà nhật nhớ thma con đặc stông mư nè đại slap đờ xa ca đờ xa cử thân hạt trả ra cho nè vì trả ơn chương nè ca ế tử tiết bà chẳng thế nhật nhôm sẽ bỏ tặng ở khía cua nè chết sở lãnh chỉ vật rồi bỏ khuôn anh phong sở lãnh chỉ vật nè đặt tay phong cả nà dương sở lãnh chỉ vật nè đặt tay chmô thà dương miên mê ta thoa chmô thà dương chịu bộ côn miên côn ở thoa bà à mấy ở dụ về nhật nhôm nè ở dụ về anh tìm muối dù vậy thì mỗi cư dương sắp bài khả năng bốn nâng nhôm ná sắp bài khả năng bốn à với tới hai thả bốn bốn cư của sao là thò à tại dương sắp bài nâng côn nâng của sao là thò đại thà à với ná đại dương bọc bật ông bơ là ai kê hai à nâng chị bốn này à đợi nhận nhau bật bà ra sao sắp bài khả năng ca chạy tiên sắp bài khả năng ca chạy ẩm nào ná sắp bài khả năng ca thơ phơi khả năng nè sợ bài khôn ca ao bồm nè đặt tay nhưng sợ bài à nó cái hai thà sợ bài khôn cổ sao là thoa à à tỷ pì nó ca sợ bài phong dương cầm ai hô praman mê thà sợ bài ở miền praman nè à tỷ bài nó bò để phô ở phía miền praman cầm ai bò để phô bị chết hô hết pì nhớ nhớ nè đôi ta chủ chuột nó và ta chua chua hay ta khôn ai bị khuyên khang pe nó
si mình chết kết đó, si à buộc mà pan này nữa ta nhọt bàn á, ta chọn cái miền ấy tu buộc, sập nơi cái lại, và hai dân sập ngày đấy dân đang cướp nia hai nè, nhầm nè, dân đang cướp nia hai, sao mai ở lời này kí mi bị tràn, hai dân đang chả ở hai nữa bà kí mi đang tiết. Sự cập hiệp năng cả viên là trật trộm tự tiết. Hãy dân mơ thma nhịn nhôm. Hãy dụ 80, 90 chân năm. Nơi anh cô sẽ đạp bà thoa bán à. Hãy mơ thma anh tích tiết đăng bàn bà màn chân năm thế. Bà sắp thằng ngày đấy vì kì mì vì trả ơn. Hãy nhịn nhôm bật bà ra sát năng màu bà kênh chẳng hành bà kênh ấy năng. Chạc đã. Bà kênh chẳng hành cả đạp bàn á. Nè ngài, ai đoàn chẳng tới sự cập hiệp năng việc chúc sự tuần sau ấy. Đó sao ta kì mi nè ngài. Nè kì mi bị tràn. Cho rương ấy đại thà mình miên kì mi nó. Nhưng mà sắp ngày nâng nóm chô bị bỏ ra tê tràn nà. Còn ta bà lai nâng có nóm chô đây. Bà lai trái sách có nóm chô đây là ni. Mơ con đã kê chạp ban sạch chú rốt á nhớ. Kê chạp ban sạch chú rốt đã bị khó chạp bạp á. Nơi là bộng đài Việt Nam á. Nà, từng tàu. Kê chạp ban. Sạch đài khô con nộp hiếp. Nóm chô mà luộc nộp nông bà tê khám ai dương. Từng tàu. Hay rương chân ấy vắn á nhớ kết mơ. Chân ấy vấn đề tha. Vì mình khôi sơ cập hiếp mình ta chậm lại. Vâng. Chẳng tới nhôm nhiệt bật bà đà sát ấy. Từ xa từ ấy tênh bà lai tênh trái sạch ấy nà mơ phòng. Bà lai nà để thà dương ai tênh bán tênh tư. Trái sạch à nà dương mơ phòng nà. Công khơn ta. Công khơn à. À sọt ngành nâng. Chả vô máu nà. Tăng cấp bất à khla sọt mơ bần tay sọt kì mì. Cái đạt năm ở vừa rít chẳng hạn ở vừa sở nhìn nhầm chẳng thầy. Đã bây dương tập xa dương khôn thả na sở vô màu à. Ta đang thả sở nâng vừa khôi xong cập miền kì mi miền ấy à đăng đề. Chẳng hạn bàn chết mà tài pháp nhôm nhiết bật bà đề sát sợi bà rô tầng ngọc nha thả. Bà dương miền đây ai đang đồng nam bán dương đam tư. Ná nhôm ná. Nói sợi dương miền đây ai nam đô bán cái dương đam tư. Việc bỏ xa chương dương tới ảnh xa tiết đó. Tí mũi cứ dương tới kết ẩm phí sổ cập hiệp phần dương mình chân nhóm đó. Toàn đấy nhóm. Bờ. Mình đọc tí bà mai đấy. Tí bấy á nó. Tí bấy cả bảo đề phố ở miền bà mai. Còn mọi bảo đề phố phố hết bệnh. Bờ. Ấy tí buôn. Tí buôn trong sầm này anh tha mấy. Trong sầm này anh tha. Cả đa lên nâng ở viên miền bà mạng. Cả mọi đa lên hô bê bà lìa. Cả mọi đa lên nâng là giúp trâu bê. Đa lên nâng ở viên miền bà dân đa lên giúp. Ở viên cầm nọt mong tư mong bóng bà chô bà tê. Chân tử. Cả nà dân đa lên giúp trâu bê. Vì nó mới ăn tài đọc luôn ấy nha nhôm ná. Nhật nhôm. Bà. Hãy nực nông bà tên ấy miền thái tâm đọc đọc nẹp hòn. Sẽ đạp bà thò á. Nên ngài. Lâu, nế tức chập lâu ấy. Vâng. Hãy tì buôn. Tì buôn nâng cung lồ mốp nông ca mạc côn. Nếp bà sà mà xong bút trong sầm này anh chăng nè. Ca đại dương lồ mốp nông ca mạc côn. Còn nôm ở dương nâng. À dục khlây đài. Nhôm nhiệt bật bà đại sát sợi bỏ tầng học nế của kết cụ bị trả ra nà nà. Nhôm mơ tới nạc là ấy bà bôn mùi mình sạp tới từ rô sợi khẳng kreo bà tè. Đó sợi khẳng kreo bà tè. Sợi khá miên chùm ngư. Sợi khá miên ca chùm ngư ếch ca chùm ngư ếch chân tử. Đó tại bê miên sợi khẳng kreo bà tè vì nôm ai kết chùm ngư bà xênh. Nôm ai khôi sơ cập hiếp. Nôm ai bác bó tờ lơ ở dụ chì vật phần dường. Anh đang ngay để nằm ở dụng khay nô. Toàn đấy nhôm nè. Chẳng công lộ mốt của nông ca mà côn.
Bà miên bà bôn môi hai thay ra sao cho bà tử. Con nà thoa chìa bà đây, con nà thoa chìa bà bôn, cứ dân trời thay ra sao bàn. Rô thà, nhìn nhôm cất mở. Nè đầy, sợi khẳng cài bà tên nhìn nhôm. Kê mơ khơn tè lôi dân tê. Bà dân ở miên lôi tê kê mình mò khá bài dân này mẹ nế. Mẹ nói nhóm, bà, bần tay sẽ trái để ai nơi chủ mua dân, đó thằng ngày sẵn khan á, sẽ trái để ai nơi chủ mua dân đó thằng ngày sẵn lắp nà kì, bà bôn dân. Toàn nói nhóm nè, hay sẽ trái khẳng kia bà tiên xa tại dân ở miền lôi yên tích mất, tại kì mà rô dân à, kì mình mà rô dân tê. Bà, chân tê nhóm nhất bà tà bà rà sạch, tầng ọc nế cua bà chà rà nà. Bà, công chăng chăng anh, phlech mơ sọ cập hiếp khuôn anh. Công chăng tài chăng anh, phlech mơ ẩm bí, sọ phẹ mong côl khăn ông cổ xà. Nạc là, ca đài nơ cây cỏ, mình toàn chế tê, rương sợi khẳng cài bà tê. Tài đỏ bê khuôn anh, việc ban miên, rô xì miên cạ cọp tư, mình đai cho tê rê. Nơi khẳng cao tiền là hốt. Cái hai ta hốt bài khẳng cao tiền là hốt. Chẳng hả? Nâng ơi. À nâng chẳng. Chẳng bàn thả ở tỷ bôl này lối. Tì mối thua ai mà nụ. Thua ai mà nụ cài chở rạc. Cài mìa diệt. Tại bông lái xa mạc tay bà bôn đê. Cả nơi cỏ nè. Đó là bê bàn miên. Miên sở trầy khẳng cao tiền tay mà đòn. Hãy nạc lá miên sở trầy khẳng cao tiền hay mà rô rừng bà bôn tiết. À, nâng có miễn á, nhận nhớ. Nâng ngày, mình trăm tay bà nó chùm lòng rốt, chùm lòng ấy mà đo cổ xa tiệt. Thôi ai cổ xa bạch bạc, thôi ai cổ xa nâng ăn trài. À, nâng chăng ná, chăng bàn bà xa mà xa mất, bà ông xa mất nay tặng o. Nâ, bà ông xa mất nay tặng o. Vì nạ tài dương viên mình riêng. Mẹ nãy nhớm nó. Nhớ nhớm. Nà ta dựa riêng, sẽ đạp bà thoa, riêng sẽ đạp bà thoa, riêng mơ bà thoa, an sẽ phâu ở bàn tràn. Tôi dựa dương việc miền phê rạc kết tràn dạng nà cái đấy, dương riêng sẽ đạp bà thoa nhớ nhớm. À, thầm à phiếp á nhớ nhớm, à, thầm à phiếp, chết sẽ đạp bà thoa tăng bìa dụ, đọc bay đọc bôn cho nàm. Đó xa nhôm sẽ lấy cột chạm vị sụ ở. Cả đề toàn búa, nhôm sẽ có chào vị sụ tư, sẽ đạp bà thoa là hồ chân tư, ngươi sẽ đạp mùi quạt. Ngươi sẽ đạp vị sụ cho mùi quạt tư, chứ đạt là nó nhận nhớm. Chứ đạt là đăng tài ở vây nà tô. Nè, ở vây nà tô, ở vây nà mình tô. Nhưng đăng á tiền, cả nà dương sẽ đạp bà thoa hay dương đăng chân mỏng. Vâng tay nà tài dương cổ rộp nha, mình sao chỉ sẽ đạp chân sẽ đạp bà thoa bà mà nê, mơ tử nữa. Nói xong bây giờ nó không bê nên chẳng. Nó là mọt sẽ đạp bà thoa khơi mục tại dây dây. Hay à cha mà nế. Dây dây bà mán có cốt nè nè. Bờ, à cha mà nè. Chẳng bàn thà, chẳng bàn thà chìa chẳng ngò. Chìa chẳng ngò thà mất bàn chìa bà ấn á. Bà ấn tay mà nè đề. Con đài bà bôn rồi bà ấn á. Buôn cao ột. Buôn cao bà ấn. Còn đà bà bôn rò bà ấn. Rừng ấy là tham buôn cao bà nẹ mà sẽ đạp bà thoa nẹ mà thuốc bôn khơi là dây dây. Ây ta nào linh. ta khơi mà nẹ. Ta khơi mà nẹ bà nâng ấy ta bà ấn nọ. À nà cô ta chết bà chết bà ấn nọ. Nâng ấy. Chàng bà nhôm nhiệt bà ta bà ra sát sẻ bà ta ngọc ní. Nhưng rạ xa cô nà thoa. Tòa nà nhôm nà. Rất xa con ở thỏa ở bàn. Hay khăn ông cảm thấy bọn dơ này là nghị mình. Thôi khác nghị mình. Nghị mình sốt môn hai. Miền ngụt tật ở dây đấy. Ngụt đấy đấy. Nơi ngài. Miền đã bọc bọc đấy. Ở miền này. Nơi ngài ở miền này. Nực. Miền cả ai nè ngài. Nên có chia tật chất của ta nhỏ ta thoa. Rồi bỏ con cháu đây. Con cháu. Mình sợ bà mà chuộp một lộn dây đi, dù mò mà đòn.
chăng miền ấy miền tại thôi bon chấm ra bật chân ao lục dây tới nè ngày chật mau bùng buồn này chập lâu ấy pro nơi khang khnóng miền tại lục dây hay côn côn nơi khang cai từng o nè ngày chân ca sầm đai bật thoa đập bát mai mới bận du đấy chập lâu ấy và pro ăn miền là sập hai nam mùi tiết nấu vọt nấu về tham ăn nấu về rồ vơ nồi vọt nấu bồn miệng bôi chia phong tham ăn nấu rồ vơ hai chân ca sơn đai bát thoa đập bát tham mình chia ai du thế tàn tết tết chả bài mấy cơ chấm ran bát chân na nhom nhom nhiệt na chấm ran bát chân mấy miếng bát mán rồi nồi mai à du với miếng bát mán thì nhom miếng pram nó và tì muối ấy khác tì muối ở sập bãi không có sao là thoa và tì pí cà sập bãi phan dơ nước miên bờ man công sập bãi hô hai pí ta nói nhầm nè à tì bay bò để phop à hà nâng ở viên miên bờ man nè ở viên miên là nà mai công ai hộp đâu về chạy hô hai pí à tì bốn đa lên nâng ở viên miền tây và lìa, còn ở đa lên nhộp trời pê, ta nói nhộp nè, hay cả đa lên còn dương mưa cả sẽ thiệt này, dương mưa thì cả sẽ thiệt tới việc mưa tới việc mình lo tế dương cầm tư, chẳng hạn nè, ở cho tì pram như nhớ tì pram cung lùm mốp không ca mà côn, ta nói nhộp nè, năm à dụ bây nâng cứ dương cung lùm mốp không ca mà côn để nằm ở dụ bên cường chẳng phải nâng á và nếu cứ hãy để nằm ở dụ bên không có sạc sản án á ở lâu dương cho bọn tích tiết cực bọn tệ khả năng nộp tiền ạc mà xâm đai anh khlấy khlấy nè xâm đai anh khlấy khlấy bộ ạc miên con trai nà mau tế mau tài lục giấy nâng ấy hay chẳng xâm đai anh trai anh đây bằng tay nà mối có vì ở sơ sưu lô phòng vì sao có rồi sao ấy rồi sao không sai không sai nhưng chẳng mấy bạn không sai mấy cơ bên này càng mượt càng lơ nó hay càng không tiền nó lực to chẳng không sai ở những nhà bảo sao đang bán sạp bàn nâng hay bôn tệ khả năng nó bật tiền là dương bàn thơ ní cứ dương thơ bôn tì muối cứ dương chùm ràng bật chôn phong nâng tệ khả năng nộp tiền phong hay mình chấm ra bật chân xong đây rồi hay để nó mà ở dụ với mình pram giang à là dân cho tệ bôn tệ khả năng nộp tiền tại một đón ở vậy tư hay thà bôn tệ khả năng nộp tiền nhớ nhớ bôn tệ khả năng nộp tiền một bì bìa thà tệ khả năng nâng nộp tiền nộp tiền nâng prai mọt thà cả tam bắt đầu ai bọn tệ khả năng nộp tiền nâng prai thà cả tam bắt đầu ai đòi nét đã sạp tới nó hào thà bọn tệ khả năng nộp tiền hay bọn tệ khả năng nộp tiền nâng nạ kê nạ thơ nhớ nhớ nạ kê nạ thơ con chào mình chăng chăng mình này thà bọn tệ khả năng nộp tiền nét đã thơ kê nét đã nở rùa nét đã nở rùa thơ bọn tệ khả năng nộp tiền ở tư cổ sáu ai nét đã sạp tới ta nói nhôm nè, và hãy bôn tệ khả năng nộp tiền nâng nâng công pi rồi ba prapotasana, bằng sấm đai thả bôn tệ khả năng nộp tiền ní để ai nhăng chịu bôn tệ khả năng nộp tiền ban via asrai từ lơ ăn bay giang nhớ nhôm ăn bay giang nè toàn đấy chào mừng mà rồi ăn tì mùi nâng lô ai cho mùa thả nè chia bọc cơ miền sơn ta nói tì muối chia bọc cơ miền sơn sân tì pí tì dục tì dịch ca nâng trời tài mọc bọc kênh khuôn anh hay ổ tư khuôn anh tử hay tì bay nó lựa ai cho mô tháp bê tà nâng át tà nà nà mô tà nê nê
ពពួកប្រែតជាញាតិរបស់យើងត្រូវតែមកអនុមោទនាខ្លួនឯងចឹងតាំងបីយ៉ាងនេះលោកឲ្យឈ្មោះថាជាបុណ្យតេខេណានុប្រទានហើយយើងមើលក្នុងពេលនេះយើងមានសັບគ្រប់អស់ហើយតាំងពីបន្លងតាំងពីសាដកតាំងពីចង្ហាន់បណ្ឌបាតណាតាំងពីរបស់ទុបតែងផ្សេងផ្សេងទៀតច្រើនណាស់យើងមានសັບគ្រប់អស់ហើយ chẳng nơi lái cứ dân xâm xơ dân xâm xơ làm bị bật sang nâng máu xâm xơ ruốt dân bật kên khuôn anh hay tư khuôn anh nè hạt lại bật kên khuôn anh nè lại ở tư khuôn anh bật ba nó nhịn nhôm nè bật ba trở thành nhịn nhôm bật ba là sát môi chùm nuốt có xua chế có xua thả lòng mà cha nhôm cả nè thọp lư kên dây thả cào tư tiên cứ dân ở tư tiên ở khuôn pua mà chăm giờ lư các bạn này tao bị trâm trơ đại tê nhớ nhóm nơi ngày nơi ngày bờ nơi ngày chẳng miền đại thái nhôm vô ban tràn bờ vô nông cạn thuộc bon ban tràn chẳng đợt nhôm thàn chẳng nè cào từ tiên tìm mối cái dương thảo lư đâu mai dương chmu ai ở bụng dương chmu ai chợ đông chợ ta phan dương nó chmu ai hai màu ôi ta hoa thàn nhôm nhật bật bara sát quạt nực khơi dạ mai chmu co ở bụng nó chmu co chợ đông chợ ta pu minh mía nó màu chụp chùm kia màu ngày nay con chào pro sai thuộc bôn tại khả năng đầu tiên ở từ ấy nè đã slap tới chỉ đôn chỉ ta công ma anh chơi mau từ học nè mau dương thành chân các bạn bờ hay đó nhôm nhiệt kha cha hào á nè đã bay kê chẳng hạn á cha hào ô con chào pro sai mau chụp chôm kia con chào pro sai kha thằng đừng say á cha tích hào nàng ơi đó từ p tham ái tới cái cam bờ thị bon nó nhịn nhôm cam bờ thị bon kê nó kê nặng miền đây nữa cam thị ẹt đam kế bàn nà nấy đó từ p bờ sáng luôn thì mất bờ đào hai à trái kê mình bờ ca thảo ô số mảnh chơi ai ai ở đam đường lô chầm tiêu anh chơi chơi không mà hà rong đam bay bờ kê chẳng han chẳng po bờ sáng à trái bờ ca hai nữa tập bát chân sáp tại kê sai bị nia máu nè kê thà muốn đừng say à cha nhom rồi vô rằng ấy mới nhom chua ở tầng lối mới cầm một bậc cho nó nhom phong nè ngay bắt to à cha tiệt nè ngay đo à cha quạt thưa tam nâng đá nè quạt thưa tam nâng đá quạt thà để con nó hai kê mình máu đây anh cha bậc kênh mà đó à cha bậc kênh mà đó đó à cha kê bà kênh hai kê sốt đó nha cha à cha kê sốt đó kê sốt chôn mẹ phao chàm bò tơ đó mẹ đà bày đà con cừu ở bà chia dê cha bàn tờ đó nha kê mẹ địch nâng ngài nhiệt tờ ca tăng bà phân sẵn đá nó bà nha kê rô bà cha à dương không thơ bôn ở tầng lối ọt mò bà kênh đó tờ bê ọt mò bà kênh mẹ ấy bàn bôn ấy tờ đó nhiệt dương ọt nâng ban bôn tất cả nhà cha nè cha bà cha có thuộc bôn ban cha ông chứ nhưng à cha dục về nhau nhiều mới cái tàu ấy nếu sao quạt mười nước ở tân tân na sai bôn cha ông tân na tiết bôn quạt cha ông chẳng bàn nhau nhiều say pro từ ngọc nia dương thuộc bôn á nè thuộc bôn con ông pe ní ở lơ rọ mơn à cả na dương ở lơ rọ mơn bé đẻ cha cọt hai dương mau vô bốn này à cả na đẻ dương mình vô bốn à cha vô à ta cha vô à miền bốn ở dương đi tới đây nè chẳng thế con trai pro sai từ ngọc nia cua kết cua bị cha là nè dương thưa bốn ở lối trả nè công là xa tay ở rương bằng tay bằng tuôi và sang lối niệm môn mà đào hai dương mình mau bậc kê chẳng ngàn và sang đôn ta phan dưới bàn ấy ắt ban ấy tê nhớ nhớm, à lát mà lực rừng tê chả,
rương mà nẹt rương môi nâng rương prét cái hai tha prét cầm sát prét cầm sát nó nhận nhôm mày quạt nâng đào đào rô côn nó nhận nhôm đào rô côn côn này na ở khơi côn thuộc bồn ai sa đà đào tới sáp tay tới chúa bà rê chìa tới chúa bà rê chìa bằng hai anh luôn ai bà rê chìa khơi bà rê chìa lúc khơi lúc khơi chẳng lúc xua mơ mà nè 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 ai đang chìa sấy bàn chìa rục riêng cài nó bị khô kê khô ai anh chơi rục riêng cài nó có bị ạc rạp hay rục riêng cài có bị miền tù miền chìa mà chăng nè ai đang chìa sấy bán bài nâng bà tha bà bật bà rê chìa ấy nhóm bà áo nâng bì môn màu đang chìa mà nô tại đó nhóm bà áo nâng vì xa lạp tới ca chìa bài nâng chăng á nhóm bà áo cầm bông đạt đào rô con cháu thơ bọn áo ấy rô mình khơi xa bà áo bà rê chìa tha ô mình ấy đi à bà nẹ đào rô cho tại màu vinh rô mình rô khơi cái đói mình khơi cái đói bạp dương phò nè bà rê chìa bà đam chăng đó bà đam tới căn bà nâng chăng đà từ bà nâng đào rô như nhóm đà đà tới khơi nha khơi con ai nha thuộc bôn tớ đào nâng thuộc bôn á khơi con thuộc bôn á con nó về lại tại thuộc bôn á kè lại tại sợ bài cái thuộc bôn á kè lại tại sợ bài kè ở miền mà chụp chôm cho môi bà sang ấy bà kê cho hai bà sang phóng kè lại tại sợ bài quạt nâng cọ bàn ấy bằng tay bằng túi cọ bàn phóng bài nâng nâng màu vinh tàng cầm sát nâng nhận nhóm dôm à hi à hi đào mò nó chuốc bà rê chìa ăn nâng tiệt chuốc hai bàn bà rê chìa xua mơ bà rê anh tao nâng bàn chuốc con chai đấy chuốc ta bọn ta chuốc hai kê thuộc bọn đấy ta kê thuộc bọn nó bảo tự ạc nhóm phong kê à lại ta sợ bài kia kê à nô bọn ơi chẳng bàn bà rê chìa thà à lâu nè anh chứ mô ấy bàn bà rê chìa bà rê chìa nâng bàn đằng tử bà rê chia thuộc bọn áo nhận nhóm bà rê chia nè thuộc bọn áo nị môn bà sang rộp mơn ăn hay ở tư tiên ôi bạch nâng hay bạch nâng trách o bọn bì bà rê chia nâng tư bàn tư cao chia tê bọn đá bạch tử nè nhận nhóm nè viên chân tiết à chân tê bàn nhận nhóm bạch bà rà sát ấy thuộc bọn ấy bè à cha còn hai máu cứ dương tư tà màu nè cầm ai đôn ta quạt rong chàm đôn ta khác cá chắc nhỉ nhóm đôn ta khác quạt rong chàm á quạt rong chàm con cha pro sẽ thuộc bọn ai tập về thuộc bọn ắt ban mạo tứ đôn ta khác cá chắc nhỉ nhóm cá chứ đôi nhóm bọn anh phiệp á nhóm bọn anh phiệp mình khó kru khảo bốc tờ rô kê mư ở mấy bạn khóc rồi khóc bốc bê đài kê thơ bôn ai đôn ta nâng nâ thơ bôn tạc nà nô bà tiên ai ở bông bà rai nâng gọt nâng ở tờ cho rùm khuôn cảm thích bôn tê gọt bàn cho rùm tê đó tờ bê bôn hai chư chư đạc thân nam ấy có mặt bạch đạc thân nam ấy có mặt bạch tờ rô kê mơ kê tháo gọt nâng khóc hàng cổ bốc này chẳng thôi bọn thôi quạt à thôi bọn thôi hãy từ bé từ ấy chẳng tới có chia tới à lâu chia ai à chia à lâu à năng chẳng đang nhận nhộp nè à chẳng bàn nhận nhộp bật bà sát ấy thôi bọn ấy project tại kru kru bát chia dân sát ngay đấy mình kru bát chia nhá thôi bọn hãy rụng lọc đo kê phong nó là cổ bát chìa họ là cổ kháng ở bốc là cổ kháng mặt đai xô màn chơi mò tự tu ăn ở mô tự nịa bôn nhưng nó khôn đó quát phỏng ta nói nhóm nè nhớ nhóm bà bố đôn ta khmai dương miên bẩm nọ miên đầm nòm chân đầm nòm là bao đôn khmai dương cường chân nè miên cổ bát chìa miên cổ mê ba miên cổ kháng ở bốc mình cừu khang mà đài chẳng sao mai môn nó kêu cướp nó nhận nhôm cướp cừu nè à tham ăn mơ được nông sửa phơi mua cái hào tha sửa phơi tầm niêm tầm lọp khmai
Samai môn na kru nha nhóm. Kru mơ mốc á. Con sơ mình hiên mơ mốc kru chạm phong. Mẹ nè nhóm nó. Khlạch na, khlạch kru na. Tại mà đo samai lâu ni. Kê mình khlạch kru thế. Thật. Bơ. Chẳng vay kru thế nô. Nè khlạch kata. Nè khlạch. Anh đã khuôn ai miên bán, anh đã khuôn ai miên lối, ở bộng ai miên lối, ở miên khai cổ đề. À, cổ hiện tại vay con kê mà bọt mới kê tập đăng mai kê mà màu lớn nâng. Mẹ nói nhóm nó, kê tập đăng mai kê nâng, miên rương lâu nâng, cổ nâng. Bò, mình đôi xa mai dương bì môn này ná nhóm nó. Bò. Bò, nâng ấy, chẳng bàn tha. Sở mai môn, nóng viên mình thông chừng nìa tê. Tại sở mai lên đi, nóng nóng viên thông chừng nìa là tiết. Bò, nà ngài, nìa là lỡ đặt nó mặt cho đi. Nà nhộm đó. Bò. Nâng ngài ô bà bạc nha nhận nhộm. Vâng. Vâng. Khmer nhỏ lỡ vì bà bạc nha. Vâng. Chẳng bàn Atma khơi nạ miên khá nha. Nạ miên khá kê chua kru tè mà đòn. Kê chua kru mà bà rin đọc tè. Kê khách con kê nâng tờ riêng tao vì cách xả la cách ấy chứng thế ná. Nâng ngài. Kê chua cử mà bởi điên đọc tè. Chân. Ý mong bà mang này chứ. Mong bổng buồn hả nhóm ná. Mong buồn hả chập á ná. Chị nhóm. Chập á ná. Ná chập á bình đăng cho. Bà. Thầm á có sọ co đây. Bùm sơ bàn tê sơ nà đấy, thầm à lâu nín nô. Tà tê sơ nà tư, mùm sơ bàn tê sơ nà lâu chăng plech thò hết thầm à. Bì mông, riêng thò bàn chả nà đáy đò bê. Mùm sơ bàn tê sơ nà chăng tư. Thò nâng gồm sơ bàn mơ bàn ấy chăng tư. Mơ tại mê riêng cựu đại ao chăng tư. Nà, sơ bàn mơ thò tê sơ lâu nì. Nà ngài, đò xa ta mùm sơ bàn tê sơ nà tê. Hay bạn đang cho nhận nhóm vô bàn bạc màn đấy. Nhận nhóm. Ê, bàn tịch mấy. Vô lại bàn tràn đó nè. Bàn tràn. Nhận nhóm thầm mơ khơi là nhận nhóm vô tràn ơi. Thơ bôn thơ ấy nô. Mày là thầm xua mấy tràn mà ru. Nè ngài. Vô lại vô bàn tràn hay mình thà. Nhận nhóm nâng vô bàn tràn hay. Chẳng bà thoa tê sá ra xin đánh đá thơm áp hiếp bản nế. Lơ lùa khoa khá trăng ca thả thị bài trăng sạc đáy kè nà nị mùi. Mình xăm rung tam tức chết tức bà tây rò bò nhôm nhiết bà thơ bà rà sát sá rây bà thông ọc nế. Xôm nhôm nhiết bà thơ bà rà sát sá rây bà thông ọc nế mê ta khăn tây. Bà nơi ở phây tớ đọc nhôm bà kà rà nà thơm áp hiếp hòn. Tham mát tê sá nà rì bà thoa tê sá nà đầy xin đánh đá nhôm bà kà rà nà thơm áp hiếp bản nế. Xăn ở mặt đường chạp bản nế ai.